هذه النماذج الثلاثة يجب أن تجتمع فينا كلنا اليوم نحن المصريون، ونحن نعلم ما تمر به بلادنا من ظروف دقيقة، وما يجب أن يتحلى كل منا بهذه الخصال الثلاث. وهبدأ كلماتي. Excellence, Monsieur l'Ambassadeur, Monsieur Mohamed Moustapha Kamel, ambassadeur d'Égypte en France, Monsieur le Général de brigade Mohamed Dedesh, attaché de défense, chef du bureau de la défense, Monsieur Ahmed Megued, conseiller et chef de mission adjoint, Madame Ladraz, ministre plénipotentiaire, consul d'Égypte à Paris, Monsieur Ahmed Chaoudi, conseiller de sécurité, Madame Jihan Talat El-Nagar, bureau de presse, Madame, Monsieur. 5 ans plus tard, pour approfondir votre expertise et poursuivre vos activités scientifiques, vous rejoignez la France où vous exercez plusieurs missions au Laboratoire national de santé publique au service des virus de l'Institut Pasteur à la Faculté de sciences, puis à l'École nationale vétérinaire de Maison-Alfort. En 1969, vous soutenez votre thèse de doctorat S sciences naturelles d'État devant l'Université des sciences et techniques de Lille et vous obtenez cette thèse de doctorat et le grade de doctorat avec la mention très honorable. En 1976, vous rejoignez l'Institut Pasteur à Marne-la-Coquette où vous devenez successivement chef de laboratoire adjoint au service de virologie, puis chef de service de virologie diagnostique et enfin animal. D'organiser cette fête et de nous rassembler autour de cette table et autour du docteur Père Bekislouk. J'ai pas fait mon devoir, j'ai pas préparé le discours et j'ai pas eu l'occasion de faire ce travail élaboré d'étude du dossier et du CV du Père Bekislouk comme l'a fait Dr Ahmed Sabban, mais j'essayais de dire quelques mots qui sortent du cœur. Si on étudie l'histoire du Christ, soit dans l'Évangile de la République arabe d'Égypte en France, et Madame le professeur Amal El-Sabban, conseiller culturel, chef de bureau du culte culturel de l'ambassade d'Égypte en France. Je vous remercie de tout mon cœur, Monsieur l'ambassadeur, pour cette cérémonie à l'occasion de la remise des insignes de grade de chevalier dans l'ordre national français de la Légion d'honneur par le président de la République française. La France m'a honoré, moi et tous les Égyptiens et les Coptes de France, par cette décoration et cette distinction. Vous avez bien voulu m'honorer. Si vous permettez, Monsieur l'ambassadeur, je voudrais également remercier toutes les personnes présentes à cette cérémonie aujourd'hui, ce qui me fait honneur et grand plaisir. Je voudrais remercier spécialement Madame le professeur Ahmed El-Sabban, conseiller culturel, chef du bureau culturel de l'ambassade d'Égypte, pour l'initiation et l'organisation de cette cérémonie. Que Dieu vous donne la santé, la joie et le respect de toutes vos occupations, ainsi qu'il donne pour notre cher pays d'Égypte la paix et la réussite.
يجيبوا باستور. وكان عدد المسيحيين في فرنسا كان قليل جدا، فلأن بابايا أنا كان كاهن، كان قسيس وكان، فالبابا شنودة طلب مني إن أنا أترسم كاهن، أخدم كاهن، وفي نفس الوقت هأشتغل زي مناف مع الباستور. وديت الحقيقة كانت حالة نادرة جدا إن الكنيسة تقبل إن الكاهن يشتغل حاجة تانية مع شغله. ودي كانت من النوادر إن يبقى الواحد ياخد الاتنين. بس الحقيقة يعني هو كان مش إحساس بالعمل، كان البحث حلو والنتائج حلوة جدا، وأنا كنت بحس بتوفيق ربنا بشكل فظيع. Un homme de science, de foi et de dialogue. Mais moi, j'ai senti comme prêtre et comme son élève un homme de charité. القديس بولس بيقول لنا لو كنت أنطق بألسنة الناس والملائكة ولم تكن في المحبة فأنا نحاس يطن أو صنج يرن. لو قدمت كل جسدي ليحرق وكل أموالي للفقراء ولم تكن في المحبة لا أنتفع بشيء، لأن المحبة لا تحسد ولا تتباهى ولا تفتخر بالشيء قبيح، المحبة تتأنى وترفع. فأبونا جرجس رجل حب، وإذا كان ساب. أنا خلال عام النهارده من الميشن بتاعي هنا في باريس، أنا لاحظت إن هو بيلقى احترام جميع أو غالبية المصريين الموجودين في فرنسا، وأنا طبعا أولهم. وإذا كان ده فبينم عن الشخصية الجميلة، الشخصية العظيمة بتاعته. وبقول برضو من خلال الكلمة اللي قالها الدكتور جرجس إن نتوجه بالشكر للمدام الدكتور جرجس لوقا، ودي بتطبق المثل اللي هو وراء كل رجل عظيم امرأة. واحنا النهارده بنهني الاثنين وبنقول يا ريت كل مصري في الخارج يحذو حذو الدكتور جرجس لوقا. متشكرين جدا. بس كنا دايما غير ان احنا نيجي الكنيسه كنا بنلتقي دايما في حب وفي سلام وفي وئام، وده الحقيقه دايما دي ذكرى ترتبط في اذهاننا جميعا. سافرت ورحت وجيت ولقيت ان المحبه لا زالت ان لم تكن اكثر. ده طبعا بينم على شخصيه ابونا جرجس، شخصيه جميله وشخصيه بتعبر عن كل الحب وكل الوئام، وبيقدر يجمع كل الناس، وده بيبقى توفيق طبعا، توفيق من عند ربنا. هذا بالاضافه ان حياتك نموذج زي ما قالت الدكتور ايمن وزي ما قال سعد سفير، حياتك نموذج نادر للمصري اللي هو بيجمع. ذلك كان أبا مجاهدا مكافحا صديقا محبا باحثا لاهوتيا عريقا ذا صدر مفتوح. كل هذا يجعله يستحق أكثر من هذا وأكثر من وسام. ولكن الذي يلفت نظري في هذا اليوم هو هذا الحب الذي تحتاجه مصر الآن. نحن نصلي جميعا من أجل أن تعود مصر سريعا، وستعود مهما كره الكافرون. ستعود مصر إلى طبيعتها، إلى حبها، فالعمق في قلبنا وفي حبنا. ولو أخذنا نموذج صغير في حياتنا هنا في فرنسا، الجاليات العربية والجالية المصرية، وعملت كده رؤية. النتائج حلوة جدا، وأنا كنت بحس بتوفيق ربنا بشكل فظيع. أنا عملت حاجات ما اتعملتش في العالم كله. طبعا الواحد مش قادر يتكلم على كل ده دلوقتي. والشغل اللي عملته اللي خدته أمريكا، واللي رحت له كتير أمريكا، وخدت بناء عليه إن أنا عضو في الأكاديمية العلمية في أمريكا، اللي هو تشخيص الأمراض الفيروسية، rapid diagnosis of viral disease بسرعة جدا. كان المفروض الواحد يستنى 15 يوم على ما يعرف هو عنده إيه من المرض. ده كان بالأنتي كور مونوكلونال
monoclonal antibodies وماركي أنافورسيين وبنعمل التشخيص للفيروس بالظبط. وإذا كان ساب l'Institut de Pasteur, s'il a laissé l'Institut de Pasteur, il est devenu le pasteur. أصبح الراعي ساب معهد Pasteur pour la science, pour trouver la pastorale et la vie, d'annoncer la bonne nouvelle aux prisonniers, d'ouvrir les yeux, d'ouvrir le cœur, d'ouvrir aussi, pas seulement l'Église, mais l'homme qui a besoin de dialogue, qui a besoin aussi de la présence de Dieu dans son cœur. فأبونا جرجس اسمح لي القرحة بتاعتي جت ضعيفة لأنه من امبارح بالليل احنا كنا مع بعض الساعة. يسعون لتدميرها الآن هم واهمون. هذه هي مصر في هذه القاعة الرائعة مع هذا السفير الفاضل وكل الذين يستضيفون أبونا جرجس. أبونا جرجس عندما علمت أنه أخذ الوسام من الدولة قلت له يا أبي إن شرف لهذا الوسام أن يوضع على صدرك وليس شرفا أنك أخذت الوسام فأنت تستحق أكثر من هذا. فسلوكك بيننا منذ عام 1976 وسط شعبك وسط أولادك، ونحن كنا قلة معدودة من الناس هنا المصريين، كنا قلة ومستوى رفيع كمان من العائلات أو من العلم، ومع ذلك كان أبا مجاهدا مكافحا صديقا محبا.